Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorór modde Rohingya maa boin baf báin ókkol beggín gom asó. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Hás gorí aré aijja onorár muúntu uggúa endilla important mikká video loi aré házir óiyum. Eçé agottu di hoódde híin de ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr báin ókkol. Eçé agottu di hoódde híin zade ar Rohingya Solidarity Organization, RSO hoódde ítara. Buijjó niya? Toi hás gorí aré RSO r báin de hotá hoódde social media maré keéngorí aré, ar RSA r báin de hotá hoódde keéngorí aré. Ar hotálla bóli aré onorár muúntu video tuli dóra zar, acá gorí. Rohingya নসল খতম করার ইয়াদগারির 8 বছরের দিন। Muhtaram, añárar adoror baf ma ar bái boin ókkol, ar hár tobkar hók insaf soinna manúicoré, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 25e Agost 2025, Rohingya jenosaid 8 bosóror furadde din. Bibinno decót hók insaf soóiya, dorot rakóiya manúicor fúañti miliyóre Rohingyar jenosaid goijjé dé din ibáre Rohingya zati ókkole falon gorér. 2017 sal Agostor tarík ibá mazé Bormar zalem militeri ar Mogor háraf terrorist group ALP ar Buddhist lidar ókkol miliyóre nosol hótom goríbar jenosaid salaiyé. Rekod mutabek prai 30,000 Rohingyare cóhid goijjé. Rohingya 34,000 gura fuain ziyata oinot fura di maijjé. Hár boyocór 18,000 Rohingya maa boinore rep goijjé. 1,14,000 Rohingyare torcar goijjé. Abar 1,15,000 górbari fura diyé. Ar 1,13,000-oró beci górbari dóngco goijjé. Prai 600 fara dóngco goijjé. E andár din ibá beci perecanir histori, ze dinot añáráre jenosaid goijjé. E din añára nofóraiyum, din ibá añáráttun fórai nozon sa. Añárár fiucar jenerecon aiyédde nosolor Aziya 25 Agost 2025, aññí onorár bái Cék Burhán, fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila hotá óilde, añára Rohingya koum ibáre 75 bosór óite loiyóre Mokeddar Bormai miliyóre hár thaime thaime hondilla goríyóre zulum ar jenosaid goríyóre aiyér, onorá yián beggúne zano de hotá. Zendilla niki 1942-or mazé Mokedde Bormai miliyóre añárar sáñte hondilla zulum ar tocoddud goijjé. Yar baade aite aite 2012-r mazé añára mozlum Rohingya koumor uore hondilla goríyóre zulum óiye de, yián onorá sáf goríyóre zano de hotá. Lekin añára Rohingya koum mojbur accílam, añára zulumor hélaf awaz tulí nofari, añára zulumor hélaf nizor holla tulí nofari. Endilla aite aite zibá niki 25 Agost asé, ibár mazé Mokedde Bormai miliyóre hondilla goríyóre zulum ar kotole am goijjé Rohingya koumore, onorá beggúne zano de hotá. Etolla bóliyóre 25 Agostor din ibáre añára fura Rohingya koumottú nizor itihásor mazé añárattú ibáre zulumor din buli hoiyóre beggúnottú lekíyóre raká foribó. Ar añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye e fura Rohingya koumore zulum goríyóre Mokedde Bormaye duniyattú fura felibálla, duniyattú nista nabud goríbálla bóliyóre, e de asé Mokedde Bormaye miliyóre kucíc gorédde hé thaimor mazé añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindegi beggínore kurbani goríyóre e Rohingya koum ibáre basaibálla, Rohingya koum ibár wujudore baki rakíbálla bóliyóre hondilla gorí mehénnot goijjé de, onorá beggúne zano de hotá, onorá beggúnor muúntu, duniyar muúntu zahér. Etolla añára fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, añárattú hár woktor mazé ibáre yad raká foribó, ibáre dilottú nelai no diya foribó, añárattú ibálla bóli óre dil hañda foribó. Hár woktór mazé añárar uggúa eto boro uggúa azim cóksiyot, fura Rohingya koumor lidar, ibálla bóli óre añárattú hár woktór mazé dua gorá foribó, duar mazé yad raká foribó. Mor Rohingya koum ókkol, añára fura Rohingya koumottú zibá 25 Ogostor din asé, añárattú ibáre honó hálotor mazé no fóra foribó, hattá ke Rohingyar bacca baccattú dó din ibáre yad raká foribó, no fóra foribó. Yar baade añí fura Rohingya koumoré